Hello everyone, Jotono Lamchogo ani chikon sa YouTube channel Alma LD Lifestyle. Tini ang belai keno samung tang tutuita nok ni chikon mikon samung no samung kotor yata. Topono nok ni samung jekunu samung abo responsibility te kakaham bai chongui klaimani samung abo samung no haya di bana ngke ang belai kono wansugui babiui Tripurani je tabuk tongmani jora mane sana nango hunai jora sokpaika mane truk sana ni especially berirok ni bagai jara tabuk tongmani jora jeng cakrajuk engka tabuk jeng nugi mangka je berirok ni je tam chanai abo mojburi kok borok bai tam hinchido ang rutugi mayako mojburi na wansugya babia wansuk na ring ya tai babi na ring ya ni bagai da ngke abo belai keno wansuk jangna nangu jara jeng berirok jara mane kisa wansuk nai rok ta kisa o society ni bagai wansuk nai rok jeng belai keno omoni tui je mantui je buji tui chini feeling no share khlaina nangu chini wansuk mano share khlaina nangu social media ni bising tui jara social media bai kereng tongnai bororok jara tabuk to jeng Instagram nugo kubangma content creator kubangma digital creator kubangma Instagram engthung Facebook engthung YouTube engthung jeng amoni tui jeng kisa touch khaina nangu jeng chana nangu tamni hinmale belai keno chini berirok ani je experience ta ani life ni kok no kisa norok no sai khana ranai naidi ang to je pro ang Tripurao pai pro in mature na ang mature nya ko belai keno cerai ko ang belai keno cerai ko fia belai keno tam chanai nok nukung ni mane situation belai keno परिस्थिति ta belai keno abo hai jora sokpaika ang je tam chanai mane ang nukung khanani barja mane jeske pono ang accept khlai ang ma thangsinai hanei amo hai ak kahini hai sokpai ang yasagai akoi mane ani kormo bosujak na ang Tripurao sokpaika ngke jepro ang Tripurao sokpai pro ang to kri mane kri ni busano hinmano ani ama jengno single mother single no jengno pusiu jengno 12 jon jeng chini sibling tongo jengno sasungno bo pusiu angno joto nislai nok nukungni okra hingke abon bagino ang mane tam chanai joto nislai okra ang nok nukung an yama bo cerai no ano mane delivery mane tam kemo ano sengsaro tu phaika hingke a परिस्थिति a situation rok a jorao ang nugui mangkha hingke joto nislai okra ang hingke a jorao jeng cerai purun simi jeng nugo chini berirok ta aro ni ta Meghalaya ni berirok je jeng warjainti ang thung east west Khasi Hill joto jagao no jeng nugui mangkha je jeng berirok
busai bihik busai hamjak layu mane life photo life partner ngai no thangu abo accident ni bising tui phunong kha tei hamjak ma bising tui phunong kha abo kubuya kun saimia hingke aro malai layoi mili layoi khapi layoi bihik busai layoi busa ngu hingke busa mani yak ulo a jorao bo cinayang meglai ni celarok a jorao bo prai no 60% celarok mane bihik busano responsibility kaham ke nawui yasagya bihik busa belai keno kosto mano ajorao bo hingke belai keno tekto manu khasi brirok ajorao bo belai keno tekto manu belai keno mane life hamjak mau kulugui uloke busa man layo busa asayo 2-3 jon ajora ni kok to pura busa man mangtung fiaba ajora kebo busa cina yang khasi ni brirong ni kokta kebo busa man ke yasak na kebo busa no derariya ta doktor thangai no buji khanable doktor thangai amtui busa khibnai kiroi hingke je manmani abono accept khlai abono je burini parents je burini nok nukhungni bororok ganang thung ganang nya thung borok abono responsibility barjanawui jotono accept khayoi pal khe achraino accept khayo tai je bini barjano borok pal khe chubalayo burini nukhungni bororok ta hingke chinaro to chela tamjanai chelani nogo buri thangya ta hingke tabuk se buri rok thango ajorao to onek kom hingke chelan nogo ta thangmani hingke ajorao bo tabuk bo busarok asaimani yak ulo bufa kahamung thung hamyang thung busano tomungno bihik busai kak laika hangke busano kunu din phono wansukui manya je khibinani busano ta bumata especially bumang mani yak ulo busano bo kaham ke lalon palon khai bini logino tonruo bin logino bo macha thung ma chaya thung ta bumata ajora immature buma phano bumang mani yak ulo bo mature ang thangu ajora ni kok tei tabuk ni kok bo angsau tei to ang Tripura phaimani balok kha tabuk suk jora to ang khanaya je busarok no khibiu mane busa asaimani yagulo je taikesa chalabai thangei busano khibinani ayangni burirok to taikesa chalabai thangphono busano logi tonu busano kundino khibi kelangya sachung hingke ang belai khono wanau Tripurani tongmung chamung rok no nugui tabuk belai khono wana ma bagaino ma sau video kisa long nai norok bahai jeni nangjakno ani o wansumungta belai khono wanau iko ang omo chatutui anorso chatutui kok sanahmani karon jora krui hingke belai khono ang Tripura phaipro ang immature bruise phaipro ang ani chin nogo jeng mane ani ama single mother phono chini chamung nungmung chini je nangmani chini A to Z ama bial khetonya bo salbrum no business khai mane business bo ajorao bo apruni ajorani bo ajorani kok
belai kano interesting ta afro ajo second hand ri kerida second hand ri dauki tu Shillongo abono rinani ta dauki tu Shillongo rinani ajo rawo abo hajira manu hingke ani ama tam khlai ajorani umtui hai bepsa choliuta umtui hai borok hai tam janai kam khainai malik he juda hingke ajora second hand ri no polang 12 rok chumui busako chumui tunuriu Shillongo okay Shillongo tunrikhe hingke aboni rang manu hingke ajorao amtike khlayu ani ama jungno pusina bagai jungno charna ni bagai belai keno ang busa okran bagai ang kaham ke muituma no hingke bin amani logi ang bo busa okra as a busa okra ang bo belai keno struggle khai phlaijak abo lekhai si maya hingke asake abo mtike mane ongui phaika nugui phaika ang ani amani struggle hingke polang tam hinbono omo bising ni tao je chumung rok bri rok ni je kunu ta second hand ni ri rok chumui every morning early morning phung ni asisri ajora bus simi se choliu dauki tu Shillong hingke ani ama abo hai hajira ni samung khlayo uloke tuluk bo fish business ni haparo nongkhorka fish business hingke fish business khlaimani yagulo tuluk kai to ni hamari bai bini business kotor ngi thanga hingke business khaiti tui busano pusiti tui belai keno struggle ni kok asake abo khuk bai wansukma mane bo khuk bai boyan khanyani abo ang muitu semalia tabuk wansukai nukhai tongthothok chatothok haima tong belai keno struggle kha ani ama asake jungno pusika jung to khasiya busa ajorawo mane jung khasiya kota hingke ani ama tomungno jungno ajorawo babu kahai jungno khibi kelangkhai jung tamung khamu jung abon bagi belai keno wansugu jung jo tono jung brirok asto jona chela 4 jona jung 12 jona total ama jungno sasungno pusiu hingke ani babu to kisapno jungno bahai tong tini khna tam chanai an busarok kuno wansugya tai ani babu kahai tai butongo umtui hai aro chalarok ta hingke asake mane kha tabuk to bkharak thanga ajorao muituang kok sakan muitu kilayu muktui kilayu ta hingke asake struggle ke tuk phaika chini ama jungno tuluk pura bo sasung ni yak baise bo dalan nok tangkha jabra busa torruk busarok bo help khaika amanota bini business jung jotono nangbai khata hingke abo hai khlaiye ulo tam thanai ulo jung babu kaisa 9 jon busa tongdo ulo jokhon abo short keno sasinai video long nai jokhon tuluk ama bo belai tekto mankha babu niaro bo bai mane kakna musungkha belai keno tektor phayo salbrum no phayo nogo rangler phaya phayi jemon tam chanai amti heni chauta ama jemon joborjusti mane phayi hor phayi amano joborjusti rep khlaima haise hen chauta busa manubo jengno abo hairok ta angke abo hai ani babu ni tongmung hingke naidi ang tabuk busuk boys ntong hanorok no social media ang khana reka jara ngokha jara ano follow khainai jara ani channel no subscribe khainai joto no khana ba kya naidi ang msuk boys o amani je kahini no je angko tabuk sa ang share khlai norok bai ngke ama msuk ke tekto mangkha babu no paithako finally bo 9 jon busaman mani yagolo bo
जुदा चलाबायसे माने कबलै थांगा आरि गं थांगा tam thangka hingke juda chela baise laso inbol thanga hingke bon bagino ang share khlainam sungo norok bai ayang megalai ni buri rok busarong kun dino khibi maya hingke o next bini accident ni bising tui no thangka mane bini sei chrai a second babuta second babu ni second babu bai 3 jon besaman ka 2 jon beri kaisa chela hingke agin hingke 3 jon chela 6 jon beri je chini babuta 6 jon beri 3 jon chela 9 jon total jong ulokai tei 4 jon tam chakmo tai 3 jon hingke beri kenoi chela kaisa ta abohai hingke joto ama ni responsibility ni andaro jong a babu bo belai keno pula sa hamya hingke second bo belai keno pula help khayo ngo khayo kintu belai keno mentality torture khayo amano hingke as a busa okra angkai sijak ungko jak hingke prai no aboni ungko fight khaika hingke fight khaite aboni kahini bo tongo amti kahini o second babu phaimani bagge no angbo mojburungai nokni nongkhorka ang mane amani hamjakma malia amani je naikolmung malia amani je tamsanai nangmani guide malia hingke ang abohai kahini umsuk kosto nuguibo nugyasa ke matongo mane ab babu phatoiba ani manai song amsuke chatogo amsuke bu amsuke mane torture khayo ang tong chmaya aboni tui walai khangke ama ignore khayo mane a babu no se protect khayo busarong protect khai malia aboni tui no ang belek no bkhatek tongoi ang tripura ma phaika hingke tripura jeng to bial birman aro ama jeske phono hamyang tongthu chamung numung nok nukhung ni saban taban joto no jeng kunu dino bial kroi ni busa sa ang ani ama struggle khai phano tripura phaimani yakolo amsake struggle ang ani logi song shot ke sasinai pairi sinai video do ani logi song fuji borok phano a jorao 1989 rogo kunu mtei mobile by transfer khainin rang kroi a jorao post office rang rohoke se rang mane manu hingke amsuke struggle rang sopanya se 2-3 mas nango hingke kun fru maitlu chawai se ang bisrambari utongo hingke noro wansuk naidi busuk life struggle khaimamni yakolo se amsuk jora sopai ka mane struggle khaimani no tabuk norok no thok cha thok nukma hai phono tabuk bo amono struggle no life struggle khaiman bising tuise nung applying nai bon bagai no ang video log nai kha log is tongkha bon bagai no ang belai khano mane request khayo buri rok no norok nor ni life o norok life partner chongkha life partner chongmani yaglon rok busaman kha a busani responsibility tomung no bupha na yangke abuma belai khano abono wansugui busano nung lalon palon ma khanyai tomung no bukha kahambai nung bin bage wansuk angke abo kaitor ishor je nung mani mutai bono no lama phiok nai hingke bonbai no kirna kok kroi nin busano khibina kok kroi bonbagai no nin busano klangna kok kroi nung belai khano mane wansuk na nangnai nung tomung no busano khibika hangke nini life o kunu dino kahamangai mangla nung belai khano sraimung manjaknai nung belai khano tek tomannai belai khano belai khano hamyang nai nini life nung busano tomung no khibika hangke mane khibika langkha hangke hingke belai khano wansuk nai karen bo thangka engko kolom suka hingke ang mo no chagarna norok ani ok pok no
khanawi bumtui nangjaka comment khanya tapokdi tei tomun norok chaja khangke ani o lifestyle ni kahini ang taibo ulo video snamoi norok no sai khnar nani norok no bkha basar na bagai se o kok sau especially tabuk je jeng burirok je kaito no ya sakjak borok Christian ta bihik busai Christian ni bising bihik busai kaklai mani nugui mani ang belek no khakhamo jeng kaito no kirna nango belek no kirna nangnai jeng bihik busai belek no kirna nangnai jeng kaito no ya sak mani yagulo chini busa no khibui jeng busuk majra kotor mano norok saideman norok tongthok chatok khai nugo nge bon bage no chini life success ngai jepru jeng o busano knui no yasagei bini lalon palon ni bagai jeng wansogei buskango yapri sekaise hingke abon bage no wansugdi norok nukhung khanan sakang especially norok kaito ni buskango smai tangmani yagulo kajingmani yagulo norok kaklaina se kogya jodi kakna hangke norok smai tangnani sekang sekak laidi jepru norok busamaya sini sekak laidi jepru norok kajigya sini se kak laidi kajingmani yagulo kaklaina se kokri jesa kai phano kaklaina se kokri ang abono belekno poitok layu ang bo agi chit ani life bo onek buskang ukluk ungkha onek mane tam chanai kok tomatong onek to kotoma ang bo wasosu hariu ani bkha mane ang thanai hinai ang nukhung khali ya hinai fiaba ang kaito no kirma bagai kaitor ani logi tongma bagai kaitor ano hamjakma bagai kaitor no ang kabui suri sanma bagai bono lama phunugui amsuk jora sopaika ke hope khlayu buskango bono toidului tlangnai ke norok abo ani okok no khnai bahai nangjaka norok nongni bkha bada basaka na basaya bahai nangjaka norok te ani life ni kahini teibo ang je ang bai gotok mani ang abono norok no srai ke sai khnarnani abone bukhuk song norok tomuna ani o video no khangke norok ni bkhata baidi norok suridi sandi obusa ngkha kaisa kaitor rimani se yasagei bini bagai wansugui buskanga agugdi kunu dino busarokno khibi ta klangdi nyangke kahamngi manglak norok ni life saraimung ma chanai chi hinge jotona hambai belekeno kokolok thangka video lokha hinge jotono thank you especially tipra jek ni bagai tipra sarok kokborok sanai rong bagai o video ang sinamu hinge jotono hambai tomung chaja khangke ani channel subscribe khadi like comment and share khlaidi tomung norok chaja ya hangke dislike bo khaimano kokri hinge jotona hambai thank you for watching.